La ballade de Cornebique, chapitre 18. Adolphino, mon petit. Oui, Majesté. Elle est retombée sur le lit, épuisée par la violence de ses propres menaces. Lem lui ramène les couvertures sous le cou. Reposez-vous, Majesté. Je veille sur vous. Vous reste-t-il un peu de cette tisane qui m'a fait tant de bien? Bien sûr, Majesté. Lem, qui a eu la bonne idée de remplir sa bouteille plate, la lui tend. Elle se redresse un peu, en boit la moitié, marque une courte pause et descend le reste. Blop, blop. Tenez-moi la main, je vous prie, Adolphino. Ses yeux se ferment, partent dans le vague. Je vous aime beaucoup et je vous trouve, bel homme. Monsieur Cornebique aussi, dans un autre genre. Mais j'ai plutôt un faible pour vous, Adolphino. Vous avez une fiancée? Elle dort. Lem se dégage et frictionne sa main, dégoûté. Ah, la sale bête! Il patiente quelques secondes encore, afin d'être sûr, mais elle ronfle déjà. Ils sont tranquilles pour un moment. Lem fouillera les pièces qui donnent sur la place, Cornebique celles qui donnent sur l'arrière. Tu m'appelles si tu trouves quelque chose. D'accord, toi aussi. Ils s'en vont chacun de leur côté, une bougie à la main. Cornebique entre dans la chambre voisine. Il cherche dans le lit, sous le lit, vide les tiroirs, fourrage dans les tissus. Où es-tu, mon bonhomme? Où est-ce qu'elle t'a planqué? Dans le salon, il retourne les sofas, les canapés. Il soulève les coussins, secoue les rideaux. Non, pied n'est pas là. Il le sentirait. La porte du fond donne sur un large corridor. Il le suit. Dans leur cadre de bois, des grands-mères gigantesques le regardent passer, méprisantes. Il pousse une porte, la salle de bain. Il défait les piles de serviettes. Passe ses mains dans les placards, regagne le corridor, pousse d'autres portes. Et s'il n'était pas là du tout, l'idée lui donne mal au cœur. Est-ce qu'il faudra repartir sans lui? Il atteint la dernière porte, l'entr'ouvre. C'est minuscule. Des balais, des serpillères, des chiffons, des seaux. Une étagère sous le plafond. Et sur l'étagère, un torchon blanc roulé en boule. Tu es là, petit pied, tu es dedans, je le sais, mes doigts tremblants me le disent, et mon cœur qui s'affole. Il grimpe sur la deuxième marche d'un escabeau, saisit le torchon. Pourvu que tu sois blotti dedans, mon petit frère, pourvu que tu t'y trouves, car si tu n'y es pas, alors je préfère que le palais s'écroule sur ma tête, je préfère croupir dans le cachot des fouines. Je ne repartirai pas sans toi. Il y est. Cornebique reconnaît le museau, les menottes jointes, les yeux clos. Il se sent fondre. Le placard à balai est trop petit pour contenir son bonheur. Il se cogne aux cloisons, il ne trouve plus la porte. Lem, je l'ai. Il longe le corridor, traverse le salon et tombe enfin sur Lem, lui aussi de retour dans la chambre de grand-mère. Lem, je l'ai. Non, fais voir. Cornebique écarte le tissu.
Regarde, je l'avais pas inventé, hein? Il passe plus d'une heure à fouiller tous les recoins à la recherche de la petite Cloirotte. Rien à faire. Elle reste introuvable. Au bout du compte, ils sont du même avis. On l'a cachée ailleurs. Il faut savoir renoncer et partir. On les laissera sortir, bien sûr. Il ne manquerait plus qu'on contrarie le professeur Lem, docteur personnel de Sa Majesté. Mais il vaut mieux qu'on les croie à l'intérieur du palais jusqu'au lendemain matin. Ainsi, ils auront tout le temps de se sauver. Il décide de filer en douce. Au fond du corridor, il trouve une fenêtre qui donne sur la petite rue, à l'arrière du bâtiment. Cornebique se débarrasse des lunettes cerclées et des coussins qui le grossissent. Il n'en a plus besoin maintenant. Lem lui fait la courte échelle et le hisse. Le mur est couvert de lierre, je vais descendre par là. Tu me jetteras le torchon. Il s'accroche aux branches les plus épaisses, manque de tomber, se raccroche, joue les acrobates jusqu'en bas. Une fois dans la rue, il siffle dans ses doigts. « J'y suis !» Lem l'a entendu. « D'accord, attrape !» La boule de tissu blanc jaillit par la fenêtre. Tout est blanc dans cette nuit. Blanche leur voix qui chuchote, blanche la neige qui danse, blanc le torchon qui enveloppe le petit pied. La chute ne dure pas longtemps, mais Cornebique ne l'oubliera jamais. La tête renversée vers le ciel, il voit descendre vers lui parmi les flocons glacés qui lui fondent sur le visage, un flocon plus gros que les autres. Pour la seconde fois, pied lui tombe du ciel. Il le recueille dans le berceau de ses bras. « Mon bonhomme, mon gentil petit bonhomme. »« À toi, Lem, descends. »« Une minute, j'arrive. » Cornebique s'est adossé au mur, dans un renfoncement. Il a mis le petit pied au chaud sous sa chemise et il se serre dans son grand manteau noir. Le froid l'engourdit. Avec cette neige qui virevolte dans la nuit claire et l'hypnotise, il dormirait presque debout. Lem se fait attendre. Qu'est-ce qu'il peut bien fabriquer là-haut? Bon sang, bonsoir. Psst, attrape! Cornebique sursaute. Il a juste le temps de se précipiter sous la fenêtre. Un second torchon vole. Il descend moins vite celui-ci, encore plus léger. « Mission terminée !» chuchote Lem, pas mécontent de lui, ça s'entend à sa voix. « Je descends, rendez-vous à la licorne. » Cornebique écarte le tissu. « Oh, mais c'est qu'elle est adorable cette demoiselle. Elle ressemble à pied, en plus menu peut-être, et avec un joli col en dentelle. Dis donc, Vénard, on ne t'a pas gardé la plus moche. » Il l'ajoute à pied, au chaud sous sa chemise et trottine jusqu'à la licorne. Lem, que la neige a coiffé d'un béret blanc, le rejoint au bout de quelques minutes, tout sourire. « Je te l'avais dit, mon copain. 1, on localise. 2, on enlève. Et 3, on décanille. Bravo, Lem. Tu es le meilleur coq que je n'ai jamais rencontré. » Où était cachée la petite? Tu ne me croiras pas. J'allais abandonner la recherche et j'ai repensé au dernier moment à cette bosse au milieu du pieu de grand-mère. Ça m'intriguait depuis le début. Tu te rends compte? Elle utilisait la demoiselle comme bouillotte. Cette vieille carne est bien du genre à avoir les pieds glacés. Oui,
Et ça te faisait surtout l'occasion de la revoir, Adolphino. Arrête. Allez, console-toi. Tu écriras des lettres d'amour. Tu es jaloux, Cornebique? Ils préparent la charrette en riant comme des tordus. C'est les nerfs.